Awusuka madoda, awusuka madoda, awusuka madoda, awusuka madoda, awusuka madoda, awusuka madoda, awusuka ni madoda. Zatsho zakhona ukuthi yena zaseshowe suka igama lami ngu-MC umsakazo ongadubule vuka amakhoza phansi eshowe umsakazo omkhulu khona fm point four ndikhumbula ukuthi sidlala insizwa lapha njengamanje ufalabo. Hey bakithi umuntu kakhuzwayo uthi nje mina ngisaba omunye umuntu kodwa ngiyamhlonipha futhi ngumfana ngakithi. Hey msakazo wakho omkhulu arithi ke point 40 ikhona femu. Khumbula ukuthi size khona lapha empangeni bakithi enje umsakazo usifuna uyasithola 07978881. Ungakhohlwa phela ukuthi bona ku Facebook ikhona FM arithi point 40 Instagram nakhona @ikhona FM kanjalo ke na TikTok ikhona FM 100.40. Kanti ke mina igama lami ngu-MC umsekazi ongadumela hlala mihle nawe kuyoze kulama lehora lenomona ngikunika nje yona insiza bathi ufalabo yebo uyafalabo hayibo hayibo house hawu bakithi sayincelebeleni le nto yokuba nenkani siyashinga nje thina sithi nje hoha 1 2.